Ай, мынау біз машина ма? Е, біз машина ғой, бана біз әкеген. Ой, бу, балалар лақтыр жерді мекен, а? Мә, сымқағы ма? Жоқ, сымбаған, мынау бүйтіп саласыламыз. Су, качественный ағамыз дұрыс болып тұр. Ай, апарып берейік мен қайттан. Жүзінші бірге апарып берейік. Пох! Пох! Ой, бағлан! Кім әй? Ой, бе, ой! Ойбай мынау далада жатыр біреу балаларды біреу лақтырып жіберген адам қараша что сымбаты бар ғой біз качественный ғой качественный кім лақтырды ана балалардың біреуі лақтырған шығар ұят болды кім лақтырды мынаны иә алтын қая